Sini sajak mayoi nung kaham keno saimano tabukni o molo ongoi tongmarokno tei khwnai tongmarokno. Crisis ni sakao nukhung palelai tongnai tonglaijao. Kwbangno phiaba abo baino kha kosomlai kwchang kwchang khe nukhung khai tonglaijao. Tei baksa kheba luxury bai swngcharni chwngsacha bai kungbo chuklaio walai suklaibo banglaio tamo hwnwi sanani kokno. Baksa khe compassion service o saktharlai dophani hamkraio kwrwi rokno chuba thanio bwsang thanglaima nungo. Tei kaisa kok o molo bwrwi chwlarokni moral life aswk khe hamya sitra abono nwng mokol baithangno nugui tongo. Sajagmayoi tong kesabo tei tong hamyao nini tei nini saini sago abo hairok ta klaijak thwng. Sabdan wngdi huj gwnang wngdi pharuk hai konyane wngdi tei tongma hai khel kwrwng wngdi. Tongra khodi nono ang kok saphirano tei nini logi ni borok bai bo ang kok sawano.